Philips, yapay zeka desteğiyle öne çıkan yeni kahve makinesi Cafe Aramis'i kısa bir süre önce Türkiye'de satışa sundu. 4.3 inçlik dokunmatik ekranıyla kullanım kolaylığı sağlayan makine, gelişmiş demleme teknolojisi ve yapay zeka destekli barista asistanı ile öne çıkıyor. 50'den fazla kahve hazırlayabilen makine, damak zevkinize uyabilecek kahve çekirdeği alternatifleri öneriyor. Akıllı telefonlar ve tabletlerle uyumlu şekilde çalışan cihaz, kahve sertliği, sıcaklık ve hacim gibi tercihleri hafızasına alıyor ve her kullanımda tutarlı sonuçlar elde ediyor. Cafe Aromis, kullanılan kahve çekirdeğine göre demleme ayarlarını otomatik olarak optimize ederek ideal lezzeti sunuyor.